Assalamu alaikum. Aijja añára hotá hoiyúm de húzur ólor babote. Añárar somazor mazé húzur ókkolor dam eddúr kiyólla félai diyó? Húzur hoóde híba ki? Uggúa húzur no táito, añárar somaz hontú hoçé zaitoi, one zano né? Ekkíni gorí kéyal goró, one zeéñtte néki onor maar feçottú aiccó, Allahu Akbar hoiyaré musolmanor somazot tákibolla cúzuk gorí diyé. Yárfore tuñí biya goijjó, biyar mazé neká kobul goijjó né, héen hoiyaré neká goráiye dé, onor bour fúañti tákibolla cúzuk gorí diyé dé, híba óilde húzur. Yárfore one mori giyógoi, zonaza foráibolla tuaibá de yó húzuroré. Ehón añára sai, húzur zodi no táke dé óile, añárar somaz, añárar solasol, añárar blok, añárar fara, añárar dec, sab kiliyar dóngco ói zaiboi. Onorá ekkána kéyal goró, e húzur no táito bóli añára hóikka nomás foré, keéngorí mate, bouwór loi keéngorí ham bistori goré, ekzon loi arzon loi keéngorí aró hotábattára hoó, keéngorí komiunikecon goré, fottí ekkán part to part, zora zora, bekkún cíkai diyé dé húzur ókkolé. Hátolla mor adoror bái edde bóinain ókkol, añárar dilor bútore húzur ókkolólla eçé bútore kuna kainna tákile yó jiníc ínoré kiliyar gorí félai. Becá beci húzur ól asé dé añáráre dhoilla bodhoilla wéi loiyaré, buzaiya zaiyaré bála rastat aníbolla. Añára kintu híanoré añáráre ducmoni goré bóli thári. Añára híanoré añáráre botbota bóli thári. Hétolla hítararé añára bicí bicí respect gorí, tuai tuaiyaré salam di, faridde óile añára taráre saport gorí.